Ibá Ar Vision. Aijja 27 tarík Ogost 2013, mongolbaror hóbor. Aññí óilde MD Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pinangot asé dé Rohingya ar Malaysiar NGO Mempingor fúañti mili uggúa Eid Milon party goijjé. MAPIMP, Memping hoóde ibá uggúa Malaysiar NGO zibá niki Rohingyar mosala yiánor mazé beci lamba arsa foijjonto ham goijjé ar ham gorér. Fori no fare de, hínor bodolat mazé duk dorodore fúañti baribolla buli. Añára Malaysiar mazé asé de manúic ín beggúnore dawot diyére ek zaga mazé ekka goríyére. Manúic asé tará duk dorodore bari loibolla buli añára dikíre zehénore tarár modotolla buli añára asé Eid Mubarak. Eid Milonor party ibá hás gorí gorá giyé de Pinangor Rohingya beggúnor torfóttu, hás gorí Arkanot asé de Rohingya hínore ar Musolmanore Eidor salam, ar ze Arkanor zominor mazé ze manúic híne hon duk far, tarálla buli hás goríyore dua gorá giyé. Ar zedún Rohingya oinno oinno decót asé, taráreyo Eid Milonor salam diya giyé. Ei Eid Milon party ibár mazé Malaysian ókkolore dhaka giyé, take Malaysian ókkole Rohingyar mosala ziyán Arkanor mazé ór yiánore aró bála gorí buzái fare fán. Tetamu-tetamu jemputan. Kemanusiaan seperti program Mesir, program Palestin dan sebagainya. Tidak ketinggalan saudara Muhammad Rashid. Terus di sana. Itu pendirian yang kita buat. Tetapi dalam masa yang sama, orang-orang Rohingya, saudara kita yang terpaksa lari dan berada di Malaysia. Ei Eid Milonor ejlas ibár mazé 1000 foijjonto Rohingya zoma óiye ar local Malaysian ó aiccé, hás goríyore héçe bútore Cegu Muhammad Azmi Abdul Hamid, zibá niki Mempingor president, ar Haji Abdul Malik, zibá niki Penang State or SCO ar Chairman Standing Committee of Islamic Affairs. E dunúa khususi mehman íne Rohingyalla Malaysiat asé de hín ar Arkanor mazé asé de ínolla international level or mazé hókumot ókkolor fúañti ar NGO ókkolor fúañti miliyóre beca beci ham ókkol goijjé. Hé ijlas íbar mazé Ustaz Hasan Mahmude Rohingya ókkolottu ar Musolmanottu hondilla gorí nizore nize defa gora foré de hé mouzu íbar uore hotá hoiyé. Pinangor Rohingyar torfóttu Muhammad Rashede tamam duniyar mazé zedún Rohingya ókkol asé ín beggúnore Eid Milonor salam zanai. Hé ijlas íbar mazé gura gura fuain ókkole koumi tarana ókkol ar koumi hotábatta ókkol maincóre pec goijjé. Ar ejlas gua hás goríyore Arkanor Musolmanolla dua gorí hótom gora giyé. Bormat Musolmanor hélaf zulum ódde yíanor uore BMA, Burma Muslimor torfóttu ekkán press release neelaiyé. President U Thein Sein UK de Fransor mazé beraite giyé de woktor mazé yían zikir goijjé de Bormat decor mazé koumi fozzat ar dini fozzat ín bordac gora no zaibou. Lekin aij foijjonto ek ba ek koumi fozzat ar dini fozzat ín wát asé. Toi sual óiye de Bormar hókumotor kabiliyoti nai de né naki yíanore rukito no saádde. 24 taríkka Ogostor uggúa Musolmanor fuaye uggúa Buddhist maiyafuare ottisar goijjé buli hoi misá hóbor neelai Kantabolong Township hoóde yíanor mazé 50cán Musolmanor góror uore ar 12wán duan furai di félaiyé, zínolla hókumotor torfóttu aijjó honó action lodde dahán no zar. Burma Musolmanor statement yíanor mazé yíano zikir goijjé de Bormar terrorist group 969 e Musolmanor hélaf CD ókkol ar hagos ókkol barer, ziyánor hélaf aijjó hókumotor torfóttu tarare uore honó action no lo. Ar Mithila mamalar mazé zeçé niki Musolmanor beca beci malfal lutfat goijjé, Musolmanor zibare dóijje híbare 14 bosór ziyól diyé, ar ziba Buddhist manúic maijjé buli hoiyóre dóijje híbare sirif 2 bosór ziyól diyé de yíanor uore Burma Muslime perecani zahér goijjé. 23 tarík Ogost tinnúa musolmanoré berahimor sáte Pungirir kemor bútore mari félaiyé. UN or torfóttu aiccé dé Thomas Quintanar uore ze zanor uore hámla goijjé, yíanor uore hókumote kessú no goré dé, ar kessú gorí no fare dé, yíanor uore yó perecani zahér goijjé. Decóitta noói dé híinoré politiks goittó nodibólla buliyóre Bormar paliméne báfer. Bormar paliménor mazé uggúa noiya kanun fas gorár, ziyánor mazé Bormar decóitta noói dé hítara politiks gorí nofaribóu, ar vút di nofaribóu, ar tará elekconor mazé tíyai nofaribóu. Kanun ibá mutabeke Ruáingga musolmanoré decóitta nomane dé híanolla tará politiks gorón ar elekconor mazé tíyon tarálla sámmottú muckil ói zaibói. Kanun ibá ki zaiyóre mumika fas óibou ar noóibou, lekin Bormar polisi mekar ókkole e mosala ibár uore hotá hoibóu buliyóre razi óiye. Mogor fati RNDP r torfóttu Ba Singe ek intarviur mazé yían zikir goijjé dé yían golot, zen tará niki decóitta noói tará politikal parti banai nofaribóu, ar tará vút di nofaribóu. 2008-or kanun mutabeke zen taráttu temporary card asé, tará yó politikal parti banai faribóu, ar tará ofis gorí faribóu buliyóre kanunor mazé asé. Kanun híbare bodola foribóu buliyóre RNDP r law maker kanun bana dé tará zikir goijjé. ERC, European Rohingya Council boinná lotiyóre ibá foilabar miting goijjé, zibár mazé hás gorí ERC r kanunor babote hotábattára hoiyé. ERC r constitutional workshop híbar mazé ERC r kanun uggúa democracy hísafe hondilla goríyóre gorá foribóu buliyóre draft goijjé. ERC r kanun draft goijjé dé héçe bútore honó parti ERC loiyóre join ói faribóu buliyóre hoiyé, ar e partir ham mutabeke ar kanun mutabeke taráre ziyán post diya fore yían dibou buliyó hoiyé. 100-or uore manúic héçe konfarens híbar mazé házir óiye. Mistar Delius e konfarens híbar mazé boyan goijjé dé héçe bútore Ruáingga ar Arkanor mazé ze zulumgín ór iínor uore becá-becí ham gorá foribóu, ar iínolla becá-becí báfa foribóu buliyóre hókumotor torfóttu ar NGO r torfóttu yían zikir goijjé. Mistar Delius e hás goríyóre Ruáinggar abasore UN resolutionor mazé foóñsaibólla buliyóre kucíc goríbou buliyóre hoiyé. Jarmanir Euro Burma ofisor ex chairman Mistar George Khan e hás goríyóre Bormar uore ódde zulum ar Ruáinggar uore ódde zulum iínor uore becá-becí ferecani zahér goijjé. Hé konfarens híba baade Ar Visionor torfóttu Mistar Delius or fúañti uggúa intarviu gorá giyé. So we are based in Germany, but we are an international NGO, also with an NGO status in the nation. So we are trying to raise more awareness regarding the situation of Rohingya people, not only in Burma, but also in neighboring countries, because we think it's really a humanitarian catastrophe what we are seeing today with so many refugees trying to apply for protection and asylum in neighboring countries like Thailand, Malaysia, Indonesia, Bangladesh, and all these countries are refusing, in a way, long-term protection for Rohingya. And that's really a scandal, in a way, even for a Muslim country like Bangladesh and Indonesia too. So why are they not providing more solidarity with persecuted Muslims from Burma? Intarviur mazé yían boyan goijjé dé Mistar Delius e, ódde zulum híin Ruáinggar uore ar Bormar mazé ziín niki intarnecenal levelor mazé zana foribóu, ar híinolla becá-becí ham gorá foribóu. Ar Ruáingga zennín niki hás gorí Bormar mazé asé, ar híinore soport goríbolla ar modot goríbolla buliyóre Jarmanor hókumotor torfóttu ziín gorá forer hé dur noór buli yíano zikir goijjé. Kiyólla buli hoilé Jarmanor hókumote Bormar mazé ódde dimokresi íbar mazé agat nuaiyé fán. E mosala iínor mazé Bormar uore honó pressure nodháler, Bormar uore honó pressure dháledde hoilé zennúa dimokresi aibór asé ibá fissá zaibou buliyóre Jarmanor hókumote yían buzé. Ar Mistar Delius e yíano boyan goijjé dé ki ERC r fúañti miliyóre tará Ruáinggalla buliyóre becá-becí step ókkol Jarmanir mazé ar Iuropor mazé loibolla buliyóre plan asé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.